Greetings to the world. Yeah, this is Okiras Mazon talking. I'm back again with another reaction. Yeah? Ndo vhena muṅwe zwinwe tshileme tsho lune nga maanḓa. It's been a while, man. Yeah, the whole went down the drain. Yeah, ri sa khou vhonana due to unforeseen circumstances. Hey. Hedzi COVID hedzi dzi khou ri ḓela nga zwiṱori hedzi. Ndi ngazwo tshi vho to ṱhaṱhanyisa mimask yenoni. Hey. It's khou vhuya nga maanḓa man. But like I said, I'm back again with another reaction. Hey, and I greet you all in the name of hashtag MIZO. Mizo, and even na vhora ḽa tshileme tsho nga maanḓa ḽine ḽa vhora ḽo ḓoropiwa nga Nyoro Sene. Van Rap. Ngomba mini okay ras. Van Root Kid Venda. Root Kid Venda, eh? Yeah, ḽi pfi ni Mizo, eh? I'm back again. Rollana nga dzi rollana na nga dzi dogi dogi, eh? Rollana nga dzi dobi dobi dops. I'm sorry about the doggy doggy. I don't know or zwo ḓa hani hezwo. But like I said, without any waste of time, man, I need to show you some respect. Let me take off this hat. Ri nambe ri puṱedze. Rootkid Venda, Mizo. Okay, intro yone excuse intro yone it says it all like i tshi khou tou lingedza u fha overview uri ni ri khou amba nga nnyi like the one and only Mizo Phyll ane a vha uri o vhea venrap kha mepe ono ḓo no imba nga Tshivenḓa and that's what I've been witnessing u bva tshe nda thoma u ḓivha Mizo Phyll back then I think vho 2009 ndipo ndipo na vha hone regardless dzi features dzine vha khou dzi wana it's either u khou dzi wana nga dziṅwe dzi tribe dza vhathu like vho Zeus vho Akim like u phusha Tshivenḓa that's why hafhanoni tshi khou ndondomedzwa lupfini ho no ḓo imba nga Tshivenḓa I think ndi nḓila yo sumbedza uri Mizo Phyll is one of those people vhane vha vha uri ni a huna uri ni nga amba nga music wa Venḓa especially kha generation ya youth na muhangwa cause ndi kale kale nga maanḓa kha ḽifhasi ḽa muzika and o pave nḓila nga maanḓa. That's why actually to those who don't know Mizo Phyll who is a musician artist. Yeah, even though vhunzhi vhathu vha tshi ri ni is a king of vent rap. Mara wa thetshelesa dzi project dzawe dzoṱhe kana thandela dzoṱhe dzine no dzi ita wa zwi pfa uri u ḓi to repa mara a si to uri u to vha murepa sa zwine vhuṅwe vhunzhi ha vhathu vha mu dzhiisa zwone but a vha ri ndi puṱedze. Okay, Mr Muthu wangu yeah muthu wangu yo vha yone luimbo lune ndi nga to amba uri lwo ita uri Mizo Phyll a ḓivhiwe ndipo ndipo nda vha uri u khou ḓivhiwa hone ḓuvha ḽa ṋamusi nga luimbo lwa muthu wangu na zwo naka hani and like I said intro yone i to pfala uri ni I think ndi hook if is a pre hook you know or whatever that we may call it mara part yo thoma ndi yo ṋea sort of like background ngauri ri tshi khou amba nga Mizo Phyll ndi nnyi so vhonani zwo naka hani tshifhinga tsha musi Mizo Phyll a tshi kha ḓi vha na dzi dreadlocks ya na muthu wangu ndi u sumbedza uri ni ri khou thoma mafhungo mathomoni. A si ṅwana wa miyaṋu zwino ndo mu ita hani like ndi tshiṅwe tsha phrase ine ya vha uri i khou trenda nga maanḓa ya khou trenda nga maanḓa recently soko pfhi ni ndi ḓo mu ita hani a si ṅwana wa miyaṋu u tou vhori hafhanoni i khou vanganyiwa ya rwiwa nga tshiṅwe tshitaela but my question remains the same in that instant uri na musi arali ṅwana wa miyaṋu a si ṅwana wa khotsi aṋu ḓo mu itani vha ri ni puṱedze. Dzhena Uniswa fara mbanzhe nga dzi bag like before Uniswa i tshi tou vha sort of like a management organization ine ya vha uri ni i manager dzi artists dzo ya nga u fhambana like vho I think if not mistaken his name is K9 and 2 Beats something like that. I'm sorry arali ndo sokou pronounce madzina a one like vhathu nga vho DJ Huli Mizo Phyll ene muṋe like ndi vhathu vhane vha uri vha manager nga Uniswa ine ya vha uri back then before i tshi vha tshiimiswa ya i sort of vha sort of like a movement hune vha uri u khou phusha lifestyle dressing code fashion that's why that's where Uniswa come from because it's an abbreviation of University of Swag so Ndi hezwo, that's why hafhano tshi khou pfhi ni ri dzhena uniswa fara mbanzhe nga dzi bege, and mbanzhe nga dzi bege ndi ḽiṅwe ḽa ive ḽo ḽine ḽa vha uri ḽo ita tshile ḽo vha na tshileme nga maanḓa ḽa Mizofi ḽine vha uri o feature Fizzy, ḽine ndi funa nga maanḓa lyrics dza uri ni na ya hu na huṅwe no pfhi ni swika viṱo shotha ambara na midontshi, yeah, like they go like, damn man, yo, my brains hate me man. Swika vito shotho, swika vito shotho ambara na midontshi, u ita ngayo tiyota yo baga ngayo na zwikontsi, u i vhidza shampoo, tamba ngayo na mavhudzi, klina lukanda ha tsha ḓola na dziphunzi, u ye funga no u ye pomba I funga amphasa yone ngori uri a funa u da. That's how it goes. Like ndi ngazwo u tshi khou pfi ni dzhena uniswa fara mbanzhe nga dzi bag, like background man. Okay, Mr Venda nga December, pay respect. Like ndi hezwo zwine holunoni luimbo is all about, u isa ṱhonifho, yeah. Mr. Venda nga December, pay respect. Okay, vha ḓi tonga vha muvhoni ndi kale a khou phanda ḓoroboni, like ndi ri ni even those zwa vha tshi nga vha khou zwi vhona, but they know about him. Okay, ndi kale a khou porong porong, a ri venḓa porong porong. Like hezwo ndi zwi slang zwa Misofel. Like he is one of those people vhane vha vhori vha funa nga maanḓa zwi slang, one of his slangs, and I'm quite sure ndi tshine a tshi phusha ana dzi crew dzawe, like ndi skibidi bong. So heyo porong porong ino khou ambiwa na skibidi bong heyi ine nda khou i amba, like ndi zwiṅwe zwa zwi slang zwine vha uri ndi zwa Misofel. A re no koḓa masheleni, ṱireke dzawe dzi tou rwa ungari ndi vhuyeleni. Okay. Oh, arali million nda i wana is one of his songs dzine out of feature, o feature nga ḽa Guga, Kenny Track, a dovha feature na Tshigwena ha Yellow, a dovha feature na Peter Meya vhathoni. Like ndi ndi luimbo lune vhori ni ri nga to amba ro pata line because una double meaning, like Millie Makhado, like because holo luimbo lwone lune lwa tshi khou amba nga u waniwa ha million Makhado. Makhado ndi ḓorobo ine ya wana uri i wanala vunḓuni ḽa Limpopo, ha vha na Millie Makhado ine ra vhori ni ndi u shotha na dzina Millicent, ḽine ḽa vhori ni ndi ḽa Millicent Makhado, ane vhori ndi mutambi wa matambo a TV, like u vhuya actor na kha Muvhango a tshi ḓivhea sa Agnes, o actor na kha ḽiṅwe ḽitambwa ḽa TV ḽi no ḓivhea sa Makoti, ya to vhori ni ndi khou tou mention mbili dzine like people can relate. Ya o amba ḽa ndeme nga maanḓa, uri ndi khou pay a tribute kana ndi khou pay a respect kha legend i tshi kha ḓi, while he's still breathing. And ndi zwone zwine zwa vha uri zwi re nga maanḓa, cause vhunzhi ha vhathu a thi ḓivhi uri ndi mini ri kona nga maanḓa u pay tribute kha vhathu musi vho no lovha. So I think is worth it uri kone u recognize mishumo ya muthu musi a tshi kha ḓi tshila, ra kona u i appreciate. My African dream. The Mizofel album. Okay, My African Dream, the Mizofel album. My African Dream, if not mistaken, the album yayo yo thoma thoma. The Mizofel album ndi album yayo yo bva nga 2017, i re nyimbo dzi no nga vho nga Nkani, vho Good Vibes Only, like those songs, like zwa vhavhili, ro funana ro funana, like heinoni ino pfi ni, excuse me, heinoni ino pfi ni the My African Dream ndi heiḽa ine ina nyimbo dzi no nga vho Across the Room, nyimbo dzi no nga vho I Made It. Like I love those lyrics dzi no ri ni Yo, all I All I see, yeah, all I see is blue. Ndi tshi sedza makoleni yo fifth floor, ndi khou vula makhetheni nowadays, ndi vho dzula ndi khou performa blisheni. Ah, imani nyana thome vhale masheleni. I'm the definition of a V success. And I'm wa lufuna like me, I guess. Ndi ngazwo ndo senda na ḓa to my ex khomuvhudza uri type of love like something like that. Yeah, ndi yone album ya hone, the My African Dream. Ndi a repa nga maanḓa, hu to tea uri I only rap when I want to. Thi repi ngori vho mrepa vha khou repa, thi repi na vho mrepa zwi khou tou ambiwa, mara ni ya pfa uri zwi na vhu lyrics nga ngomu, ende yo, it's a punchline, man. Yeah, same applies to me. Ndi a reactor to vho thi react ngori vha react vha khou react, thi react na vha react. Yeah, so that's it. That was Root Kid Venda tshi khou ḓa kha tshi ri Mizo. So that's it. Mina vhona karata kha episode i tevhelaho. Ndi vha funa nga maanḓa, ndi tshi khou ri please kombela ri subscribe, ri like, ri comment, ri share hezwinoni dzi visuals. Venḓa ḽoṱhe ḽi dzula ḽi tshi khou zwi ḓivha uri yep, we are reacting towards music wavho. Like I said on previous episode, me not do it for the likes but do it for the love. Ri khou zwi ita nga ndavha ya lufuno na ra vha nalo kha muzika wa Venḓa. So please, kha ri sanitize, ri ambare mask, ri make sure ri khou keep a distance, social distancing, because for real, COVID is here and it's for real. So a ri ṱangane kha episode i ḓaho. Kwata.